visite. Ah, pour nos prunelles ouvertes, le divin spectacle vermeil, ce triomphe de feuilles vertes éclaboussées par le soleil. On voit sur les folles verdures les diamants que la pluie a. Nous oublions nos peines dures. Tout ressuscite. Alléluia. Dans les palais et dans les bourges, les lèvres pleines de frissons disent « Voyez, nous sommes rouges et les seins blancs. Nous fleurissons. » En chaque toilette qui passe, faisant voler un gai jupon, c'est Mia, traversant l'espace. Le paradis clair de Japon. Un seigneur qui jamais n'hésite, plein de folie et l'œil riant, vient ici nous rendre visite, vêtu comme un roi d'Orient. Le poème effréné qu'il chante ne fut nullement expurgé. Sa bouche de rose est méchante, en un mot, c'est un insurgé. Parfumé comme un flot d'essence, il n'a pas le moindre souci de ce qu'on nomme la décence. Et fièrement, il dit ceci. Paris, les portes étant closes, un capricieux démonta Montrigile, marchand de roses, et vers toi le parfum monta. Moi, je suis le marchand de joie. En vain l'âpre hiver m'isola, il me plaque ici tout rougeois, comme un chapitre de Zola. Je m'ébats dans la clarté rousse, qu'apparaît sonner de pompons, et devant moi la brise trousse, les demoiselles sur les ponts. Toujours nous nous servirons d'elles, pour admirer l'azur des siens, puisque voici les hirondelles, poussant des cris séditieux. Je vole partout, sans paresse, les chimères qui grifferaient, l'heure de me plaire, mais je caresse Titania dans la forêt. Dans la lumière pénétrante, je vis de mes brillants écrins, de même qu'en 1830, les romantiques à tout grain. Ayant sur mon front une arête, je porte des cheveux flottants, comme ceux de la pommerée, car je suis le nommé Printemps.